Hari ini kita kembali mereaction beberapa coveran yang viral di TikTok. Dan gak cuma react dan komen, tapi juga ada beberapa tips yang akan saya selipkan. Gak cuma untuk yang nyanyi, tapi juga untuk kamu semua yang nonton. Jadi pastikan kamu nonton sampai habis. Let's go! Biarkan cinta tumbuh sebisanya, cinta dan rasa itu pelengkapnya. Jangan hanya datang dan tinggalkan lara. Aku tetap cinta walau tak bersuara. Dia satu cinta, coba kau pahami. Ku sudah bilang sayang, sayang, jaga hati ini. Kau mendua aku berhenti mencari cukup kau dalam mimpi. Ini dan dia satu sabila. Oke, ini asik banget ya Urlion. Dia benar-benar mengerti soal konten ya. Kalau kita lihat penampilannya itu rumahan, tapi tetap kelihatan nih ya, videonya emang niat dibuat. Karena terang, terlihat ada lampu di sini, itu sudah naruh lirik di bagian atas. Jadi yang penting dia mau mengerti konten yang bagus. Tapi nggak cuma itu, nyanyinya juga asik ya. Dia bisa nyanyi dengan gaya yang sesuai dengan, karena kan ini lagunya Karena Ku Sayang tapi reggae dan ska version. Dan dia nyanyiinnya dengan cara itu ya, tapi dengan cara yang enak. Dia tahu cara yang enakin lagu. Biarkan cinta tumbuh. Di depannya, biarkan ada kanenya, biarkan cinta tumbuh. Ya kan, udah gitu di terakhir-terakhir dia ada kayak mengayun gitu sehingga musiknya menjadi lebih easy listening ya. Dari cukup kau dalam mimpi. Kayak gitu-gitu tuh. Itu membuat yang lagi nonton itu nggak bisa scroll dan melewati video dia ya. Jadi well done. Likes-nya aja udah 2,5 juta likes ya. Berarti view-nya udah berapa banyak ini ya. Udah banyak banget. Jadi ini benar-benar viral. So well done buat Urlion ya. Kontennya mantap banget. Nyanyi lah Sep, kalau nggak mau nyanyi pergi cabut. Ku akan pergi meninggalkan dirimu sendiri. Jika kau ulang kesalahan yang kedua kali. Selama ini ku mencintaimu sepenuh hati, namun kau yang nanti dan mencintai ke lain hati. Bibirku terbungkam melihat senyummu. Aku tak kuasa saat di depanmu. Sebenarnya aku ingin mengungkapkan rasa, tapi mengapa aku selalu tak bisa. Bagaimana caranya agar dirimu bisa tahu kalau aku suka apa? Suka. Asik. Oke. Pertama saya mesti bilang mereka skillful banget, main gitarnya jago, nyanyinya juga bagus, dan mereka bertiga kompak ya. Saya nggak tahu mereka ini sebagai grup atau teman-teman biasa atau gimana, tapi kerasa banget kompaknya dan mereka udah tahu part gue ini, part lo ini, nyanyi gue bagian ini. Dan mereka benar-benar again ya. Ini perlu saya highlight bahwa orang-orang ini kayak tadi ya Urlion, sekarang Lisef, Alvio juga mereka paham konten. Kalau kita lihat dari awal mereka ada ngomongnya dulu, terus ada ketawanya, terus kalau kita lihat editingnya ada zoom in, zoom out, zoom in, zoom out kayak gitu ya. Dan juga audionya kalau kita perhatiin ini saya rasa bukan audio yang direkam dari HP yang ngerekam, tapi kalau kita lihat mungkin audio direkam dari handphone yang salah satu yang ditaruh di meja itu, sehingga sound yang kita dengar itu jadi lebih jelas ya dibanding kalau sekedar handphone biasa. Karena kan itu lagi di tempat umum, rame banget ya kan, ada mobil lewat. Jadi kalau mic-nya nggak deket dari source suaranya, ya nggak akan sejelas ini ya. Jadi mereka ini benar-benar well done. Dan juga aransemennya sangat-sangat relatable ya, bikin orang-orang again ya tidak sanggup scroll untuk skip kontennya karena memang bagus ya. Keren banget nih. Hallelujah.
Lagi-lagi dalam hal ini reverb memegang peranan penting. Buat teman-teman yang belum tahu reverb itu apa, itu adalah yang orang suka sebut sebagai gaung ya. Jadi ketika kita lihat di sini mereka nyanyi di ruangan yang plong gitu ya, nggak banyak barang dan juga atapnya tinggi kayak gitu. Dan mereka nyanyi bertiga, itu reverbnya itu menjadi semacam apa ya? Membungkus dan menyatukan suara mereka bertiga ya, kurang lebih gitu. Jadi reverb tuh kayak memberikan semacam bikin suara mereka jadi lebih lebar ya. Jadi ketika mereka nyanyi bertiga, bahkan kalau kita denger nih, itu sebetulnya secara pitch itu mereka nggak perfect. Tapi karena reverbnya menyatukan mereka bertiga, jadi kita yang denger lebih bisa menerimanya sebagai sound yang sangat enak didengar. Jadi memang saran saya buat teman-teman yang senang bikin konten kayak gini ya, bikin konten nyanyi acapella, choir, reverb, itu akan sangat membantu kalian. Tapi saya nggak bilang di sini mereka jelek, nggak ya. Mereka nyanyi dengan sangat bagus, kompak ya kan. Nada bawahnya, altonya kedengeran banget ya, sopranonya juga halus. Jadi benar-benar pas mereka bertiga. Tapi again, reverb adalah kunci, asik ya. Oke, well done di sini buat Elnia dan teman-teman. Keren. Merayu Tuhanku, berdoa di dalam sujudku. Jika kita ditakdirkan bersatu, betapa bahagianya aku. Memiliki kamu anugerah, kau perhiasan yang ku punya. Tersebut namamu di dalam doa, semoga kita bersama. Wah, tinggi banget ya suaranya ya, keren ya. Dan tentunya nyanyi lagu seperti ini ya, kita harus mengerti dan menjiwai banget style nyanyi seperti ini ya. Kalau kita sebutnya Melayu, gayanya pop Melayu. Dan kalau kita nyanyi dengan gaya yang lain, tentu nggak akan seenak ini dan nggak akan sedapat ini stylenya ya. Walaupun gini, saya nada tingginya itu tinggi banget, tapi saya nyampe. Tapi saya nggak ngerti nyanyi dengan style kayak gini ya. Coba kita dengar lagi nada tingginya mana. Sini deh. Memiliki kamu anugerah. Saya nggak enak nyanyiinnya ya, walaupun saya nyampe nada tingginya, tapi gaya nyanyinya saya nggak pernah melatih, saya nggak pernah dengerin lagu pop Melayu, maksudnya nggak banyak gitu ya, sehingga saya nggak menjiwai dan nggak meresapi. Nah dia benar-benar menjiwai dan meresapi gaya nyanyi semacam ini, jadi bisa nyanyi enak banget ya. Jadi ini bukan soal nada tingginya aja, tapi penjiwaan dan juga pengertian akan style itu. Jadi well done banget ya, ini Suwako Official ya. Pakai ini dari Triswaka Channel ya. Oke, keren. Oke, keren banget. Oke, di sini Novia Bahmit, Mirabet Sonia dan juga Olivia Pardede ya. Tentu kita tahu mereka semua siapa. Tentu jebolan dari again season 10 ya Indonesian Idol. Dan kita tahu Olivia sama Mirabet
dibilang kayak anak kembar karena mereka berdua mirip banget. Dari sini tengah-tengahnya ada Novia ya. Mereka adalah 3 penyanyi dengan kemampuan skill yang keren banget pastinya ya. Di sini ditambah dengan aransemen lagu daerah Indonesia ya, dengan dibawakan dengan etnik di depannya, gitu-gitunya ya kan. Plus lagi visual yang bagus ya, pemandangan yang keren. Plus lagi ada gaung. Nah, saya yakin ini gaungnya sih bukan gaung alami ya. Tentu ini ditambahin dari editing, entah dari CapCut barangkali atau gimana. Yang pasti efek itu memberikan semacam efek magis bagi kita yang mendengarkannya ya. Keren banget sih ya. Mereka sangat kreatif dan ya gitu. Mereka tahu ini konten semacam ini akan viral dan akan membuat orang tuh terpaku ya. 3 cewek-cewek modern ya, dengan skill vokal yang luar biasa membawakan lagu daerah Indonesia ya. Karena makanya itu juga salah satu alasan kenapa saya menyarankan ke Putri ya kan, Putri Aryani untuk membawakan, ya mungkin nggak harus bawain lagu daerah, enggak, tapi masukkan unsur sedikit gitu-gitunya etnik Indonesia ke dalam performance Putri dalam America's Got Talent. Saya rasa itu bisa memberikan semacam semacam edge lah. Karena kan saingannya di sana banyak banget ya, dan etnik Indonesia itu unik banget dan pasti orang sana bakal kaget ngelihatnya ya. Saya kebayang kalau mereka bertiga ini sampai ke America's Got Talent, pasti mereka semua pada melongo sih yang pasti ya. Keren banget Novia, Mirabeth dan juga Olivia. Iseso kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayang nganti kekowo ngimpi, iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu. Koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan rasa sliramu wong sing paling kemati, ora nyangka kowe sing paling larani. Wow. Hah? Unik banget ya suaranya ya. Ini apakah ini suara efek atau gimana? Tapi saya dengar suara gitarnya normal. Berarti kan suaranya suara beneran, iya kan? Iya nggak sih? Suara gitarnya normal, jadi suara vokalnya itu bukan efek, itu suara dia asli gitu loh. Yang mana suara unik banget ya, kecil dan tinggi banget gitu. Kayak kalau kita sebutnya kayak agak-agak kayak suara chipmunk, tapi bukan jelek, bukan ya, masih bagus. Dia juga nyanyinya bagus ya, pitch-nya bener, feel-nya ada, artikulasinya jelas segala macam. Cuman warna suaranya itu loh unik banget ya. Saya pengen lihat akunnya dia dan pengen cari yang pas dia ngomong, pengen denger suaranya kayak gimana kalau dia ngomong ya. Jadi itu aku tag suaranya dulu di aplikasi, abis itu aku simpen, lalu aku bikin videonya di TikTok. Jadi kalau kelihatan mulutnya nggak pas, mohon maaf ya. Tapi tenang-tenang, itu tetap suaraku kok. Kalau nggak percaya, let's go. Apa sih let's go? Nih ya, 1, 2, 3. Sampaikan pada jiwa. Kurang tinggi ya nadanya. Oke ya, bener ya. Sudah terbukti bahwa memang itu suara aslinya dia ya. Walaupun dia tag duluan, dia rekaman duluan, baru abis itu bikin videonya, tapi itu tetap suaranya dia dan tetap unik ya. Jadi well done ya. Ini juga follower udah 1,2 juta. Tentu dia sudah mengerti banget masalah konten juga ya. Saya sangat menyarankan buat Cantika nih, again rilis lagu dan kamu udah punya banyak fans segini ya, kamu akan sangat mudah sekali untuk menjadi penyanyi yang terkenal, banyak jobnya pastinya ya kan. Jadi bikin lagu ya, rilis lagu atau udah punya ya. Ya semoga sudah punya ya, tapi yang pasti kamu potensial banget nih di sini nih. Keren, suaranya unik dan nyanyinya bagus. Aku dan kamu takkan tahu mengapa kita tak berpisah, walau kita takkan pernah satu. Jadi kenangan, menjadi kisah.
Ini sih keren banget ya Selma ya. Saya udah pernah lihat kontennya Selma juga yang lain dan selalu keren. Saya bisa bilang Selma ini adalah Jacob Collier-nya Indonesia. Nggak cuman bagus nyanyinya, tapi aransemennya tuh bagus dan tasteful menurut saya ya. Berselera yang bagus. Karena dia memiliki skill bikin rekaman kayak gini, bikin bikin aransemen kayak gini dan digunakan nggak jelek ya, tapi benar-benar bagus, tasteful, dan bikin aransemen rame itu nggak semata-mata terus jadi keramaian nggak jelas, tapi benar-benar masing-masing part punya fungsinya dan perannya masing-masing. Jadi di sini highlight saya adalah Selma very very tasteful ya, dan dieksekusi dengan sangat baik ya, keren banget. Paling kalau saya cuma masukannya secara visual ya, secara visual di sini kan gelap banget. Saya nggak tahu mungkin memang konsepnya begitu, tapi kalau saya jadi Selma saya akan bikin lebih terang ya kan, wajahnya lebih jelas. Karena kamu juga di sini kan nambahin ekspresi wajah, ada gestur tangan segala macam. Jadi kalau kamu buat lebih mantap lagi visualnya, pasti akan lebih wow lagi ya. Tapi well done ya Selma ya, keren banget. Audio edited by Van de Meyer. Oke, ini berarti dia bekerja sama dengan temennya ya untuk bikin konten semacam ini. Tapi apapun yang terjadi itu adalah sangat-sangat keren. Aransemennya keren, performance juga keren. Well done Selma. Oke singers, sekian dulu reaction kali ini. Thank you so much for watching. Sampai ketemu di konten reaction dan juga komen dan tips selanjutnya ya. Dan selalu bebaskan suaramu. Bye.